He waka i tere atu ki te ārahi mai a Te Aurere ki te herena waka o Whanganui, i tōna taena atu ki te wahapū, me te harikoa anō o te iwi kāina kua whai hua nā hiahia a te ranatira a Hone Tahupārae he wawata mai rānō. E ikoi tapu i runga i te mea e whakatinanatanga atu ai o te moemoeā i waenganui i a Hek rāua ko Hone Tahupārae Kōrero ake anō rāua i mua atu ai i tōna matenga iho. Akoa, akoa ko ngaro hone i te rā nei, te, i te tirohanga tangata, ā, hakaaro me hakatinana au i, i te, i ngā āhuatanga, i ngā koroua māua kōrero, nā, kua tatū mai i te rā nei ki roto i te awa o Whanganui. Koinei te tuatahi kua whakawhiti he waka hourua ki roto o te wahapū o Whananui. Hoi anō ka wehe atu a Te Aurere ki Porirua hei nā rā e tū mai nei. Ko te hounga mutunga mai ki ngā wahapū nei i mua atu te te tairanga ki Porirua. Ina tae atu hoki ki reira ko wehe atu te waka ki reira, nā, mō muri i te Kirihimete me te Niu Ia, Kātahi anō ia ka, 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 ka wehe atu i Porirua ki Pōneke, nā kua, kua hoki atu ki te kāinga rā te rāwhiti. E ai ki te iwi kāina ko au te awa, ko te awa ko au. Me te mea anō e kore e pau nā mihi ki te kaitārai waka mō āna mahi nui i runa i te kaupapa Terena Waka Moana. Tō mātou koa, tō mātou ari i runga i tēnei aretanga mai o te kaumātua nei, o te toʻunga nei, o te kaianga waka, ā, waka iti, waka tārai, ngā waka katoa kua oti atu ai e ia, e ā tāua katoa. Tēnā koe, tēnā koutou. Numia Ponikarani, Te Kāea.